По друзьям ушедшим в коротких снах На горе злое вещих. Мой Бог в мелодии протяжно гибкой, Которую мой дед играл на скрипке давным-давно В каком-то прежнем мире. Мой дед пропал, но песня глубже, шире. Мой Бог, мой Крым, как мысль пророка древней, Задумчивый, беспечный, суеверный, Сокровище мое, моя любовь и вера, Как море черное, безбрежное и безмерное. Он в запахе яйлы весенней нежном, Веселье волн, бегущих по побережью, Движение облаков в порыве ветра, В татарских голосах на песню щедрых. Он в родниках земли кристально чистых, Волне морской, лазурной и игристой, Он в скалах Демержи и Чатырдага, В туманах их высот, седых от влаги. Мой Бог еще живет в моей отчизне, измученной, почти лишенной жизни, но не погибшей до конца, в надежде, что день придет и будет все, как прежде. Çeçek oyunı, çeçek kibi dülber qızlarımız, aferin! Çoq sağ oluñız, hanımlar, sağ oluñız. Bilemiz ki, Lilâ hanımnıñ şiirleri kimseni pervasız qaldırmaz. Er bir nesil olarnı oqup tesirlenir. Ve bilesiñizmi, Lilâ hanım, Canköy şeerinde güzel bir kiçkene doquz yaşındaki Arzı Mustafayeva yaşay. Ve o sizniñ büyük bir mühlisiñiz ola. Ne içün? Çünki o aman-aman sizniñ er bir şiiriñizni ezberden bile eken ve olarnı can-göñülden keçirip oquy. Ve elbette ki, siz içün daa bir bahşış, Arzı Mustafayeva bugün bu sanada aynı sizniñ şiiriñizni oquycaq. O özü kiçik olsa da, yüregi Vatanğa, sevgige toludır. Bugün o, Lilâ hanımnıñ Govori, otets, govori şiirini oquycaq. Arzı Mustafayeva bizim yubiley aqşamımıznı devam ete. Qarşılaymız! Govori, otets, govori, Govori, otets, do zori, Govori o jestokoy voyne, Govori o tom straşnom dne. Ne davay mne, otets, pozabıtь, Kto ya est i kakoyu mne bıtь. Svoy yazık ne day poterâtь, Golos krovi verni mne opâtь. V moih venah pust bьется beda, Kak s solönogo morya voda, Pust ne bьются kamnyami viski Çernomorskogo plâja peski. Pamять krovi nelzâ prigluşit, Bolь naroda nelzâ zaduşit. Govori, otets, o tom dne, Eto nujno i vajno mne. Ne şçadi menâ, ne şçadi, Vnov iz doma rodnogo idi, Vnov teryay po vagonam rodnıh, Vnov sçitaj, kto ostalsâ v jivıh. Ya hoçu obo vsem uznat, Çtobı vnukam tvoim peredat Tvoyu bol, Çto jivet vo mne každıy mig nayavu, vo sne. Pust dlâ nih tože stanet rodnım Slovo Rodina, slovo Krım! Govori, otets, govori, Govori, otets, do zori. Maşşala, maşşala, bizim yaş nesilimizge maşşala! Arzı Mustafayeva! Özü kiçkene olsa bile, böyle bir büyük manalı şiirlerni böyle büyük ustalıq ile oquy. Aferin! Böyle gençlerimiz bar eken, inşallah bizim kelecegimiz parlaq olacaq. Maşşala, çoq sağ oluñız! Muitem bey, teşekkürler. Men şimdi tüşündim. Ne içün bizim balalarımız öyle şeylerni oquylar? Tövbe! Oynasınlar, külsünler, yırlasınlar. Bu aslı şaşılacaq bir şey. Balamız Qırımda yaşaylar. Onıñ içün olarnıñ yaşayışı Quvetli kerek olmaq. Aytqanıñız olsun, elbette ki, bu yaş gençlerniñ kelecegi pek parlaq olsun ve şu qara künlerniñ olğanını olar iç te bilmesinler. Aslında, sayın dostlar, biz, qırımtatarlar, daima yardım elini uzatqan, alçaq göñülli ve musafirçen bir halqmız. Ve şimdi bu sanağa çıqacaq insanlar öz areketleri ile bunı tolusınen isbatlaylar. Belli iş adamları Dilâra Yakubova ve İsa Haybullayev bu sanağa davet etile. Buyurıñız. Buyurıñız, Dilâra hanım ve İsa bey, sizni bekleymiz. İşte bu insanlar kerçekten de öz işiniñ yardımı ile biz, qırımtatarlar, aqiqiy musafirçen ve alçaqgöñülli bir İnsanlar halq olğanımıznı isbatlaylar öz areketleri ile. Keliñiz, olarnı alğışlayıq! Buyurıñız, sayın musafirimiz. Hoş keldiñiz, hoş sefa keldiñiz. Sizge. говоря, поэзия – это проза самая мощная и самая лаконичная. А поэт – это человек, который является тем человеком, который архивирует время, спрессовывает его и передает следующим поколениям. Пусть через катарсис, через боль родится новая поэзия с позитивными нотками и с такими детками, которые вот выходят сюда, и пусть их следующие стихи будут чистыми, радостными, как журчащий крымский ручеек. Молодость – это сила, энергия и вовлеченность в жизнь. Лиля, ты молодая, потому что все эти качества у тебя есть. И поэтому пусть молодой поэт со всеми этими жизненными качествами, силой и вовлеченности будет писать продолжение летописи нашего народа, которая будет светлой, радостной и восклицательной. Hayırlı yaşlar olsun, Lilечка. Çoq çoq sağ oluñız. Vatanperver insanlarımıznıñ güzel sözleri. Çoq sağ oluñız. Kerçekten de çoq güzel sözlerni ayttı Dilâra hanım. Aytqanıñız olsun, inşallah, öyle de olur. Biz büyük ümüt besleymiz buña. Alqışlar, sayğılı dostlar. Çoq sağ oluñız. Biz ise devam etemiz, sayğılı dostlar. Aslında Lilâ hanım bu vatanperverlikniñ, halqseverlikniñ timsalidir. Bugün bu mevzu aqqında çoq sözler yürsetildi, bazı bir çıqışlarnı közyaşsız baqıp olamadıq, elbette ki. Şimdi bu daqqası şeñ duyğuları is etecekmiz, çünki sanağa Emine Mustafayeva davet etile. Qarşılaymız! Buyurıñız! Yağmur yağar taş üstüne, İnce qalem qaş üstüne, Selâm kelir baş üstüne, Vay deli deli, quş deli deli, Mevlâ qulu, sevdim seni, Vay deli deli, qurban diline. Vay deli deli, quş deli deli, Mevlâ qulu, sevdim seni, Vay deli deli, qurban diline. tileyim, can yürekten. Sağ oluñız! Emine hanım Mustafayeva! Çoq sağ oluñız, Emine hanım, sağ oluñız! Sürgünlik perdesi halqımıznıñ bugünki künge qadar sızlağan yarasıdır. Yıllar keçe, amma o yaralar şifa bilmey, çünki olar ğayet terendir. Razgovor s sınom, bu ikâye kimseni pervasız qaldırmaz. Где ты, мой сыночек сероглазый? Что ж ты не приснишься мне ни разу взрослым? Ты, наверное, уж седой. Не болит ли на плече местечко? Помнишь, ты ушибся о крылечко? Ах, какой ты увиделась бедой! Помнишь день, какой был летний ясный? Шли, когда с тобой мы в эти ясли, Тот проклятый вечный майский день. Что ж ты, сердце глупое, молчало? Ничего кругом не замечала, Только в небе жаворонков зверь. Ты не знаешь, сын, что дальше было. Как меня слепым прикладом били, не рвалась, чтоб за тобой бежать. Как твою сестренку уносили, знали подлецы, Какую силу сердце материнское держать. Как потом я поезда встречала, В окна их летящие кричала Твое имя, род твой, село. С той поры, когда смотрю я фильмы, Где целуют на вокзалах милых, Будто душу пепел намело. Сколько детдомов я обыскала, Сколько душу горькую таскала По дворам бесправия и потерь. И теперь мне этот ужас снится, Чьи-то пальцы мнут и рвут страницы С именами крымскими детей. А потом однажды мне сказали, сын ваш умер где-то на вокзале, потому его в бумагах нет. Ты не думай, мальчик, я не верю. Ведь не люди то сказали, звери. Лишь зверей достоин был ответ. Я уже стара, родной сыночек. У твоей сестры большие дочки, много с ними счастья и забот. Только часто долгими ночами, слушая у двери, не стучат. Кажется, что ты придешь вот-вот. В эти ночи я прошу у Бога, покарай тех нелюдей дорогой в долгий путь от дома своего. Накажи их моей бедою, сделай душу всю от слез седою. Отомсти за сына моего. Ve öz evlâtlarını coyğan analarğa bağışladı. İşte, Lilâ hanım halqımıznıñ faciasını böyle, qalemniñ ve qalbni sızlatqan sözlerniñ yardımı ile o künlerni bizge añlata ve tarif ete. Şimdi bu sanağa davet etilecek insanlar da çeşit janlarda çalışalar. Olar resimlerniñ yardımı öz duyğularını ifade eteler. Elbette ki, resimlerniñ yardımı ile olar öz duyğularını ifade eteler. Bu kim? Elbette ki, bizim ürmetli ressamlarımıznı davet etemiz. Zarema hanım Trasinova, Ali Musinov ve Lenur bey Velilâyevni bu sanağa davet etemiz. Buyurıñız, Buyurıñız, bizim sayğılı ürmetli misafirlerimiz. musafirlerimiz. Gürdeli alqışlar ile bu ürmetli vatandaşlarımıznı. Yaqınca mikrofon, mümkün olsa. Pek duyğulandı Zarema aptemiz. Nafile degil. Bilemiz ki, bu şiir ile bazı bir ikâyeñiz bağlı. Alqışlaycaqsıñız. O, Zarema apteniñ anasınıñ yaşayışı. O, Zarema apteniñ anası özü balalarını o künge coydı. Mına, bugün, bugünki aqşam yañıdan er bir şey yañıdan sanki keçip, seçip keçti közlerim yanında. O qadar Lilânı yapqan işleri, yaşağanı, bütün bizler beraber onnen edik. To est, Pek müşkül mağa, mağa. Lilâ, ya oçen mnogo hotela skazat takogo neobıçnogo, no serdtse moyo perepolineno vot to, çto segodnâ v zale proizoşlo, to, çto mı uvideli, vsё sıznova proşlo, promelknulo mež pered glazami, vsâ jizn moego naroda. Tvoi stihi takoy silı, ya niçego bı ne hotela bolşe daje çitat, vot çestnoye slovo, potomu çto kak tı çitaeş, ono nastolko vnutri menya sidit, kak buto ya sama eto pişu, ponimaeş? Takaya bol v duşe, ya ne znayu, i prazdnik vrode bı, i tvoyo den rojdeniya, no posmotri, skolko narodu, vse lyubyat tebâ, znayut, tsenyat, ty takaya silnaya, moşçnaya, besstraşnaya, ya ne znayu, kakih tebe difiramb ya ne spela bı, ya ne znayu, v kontsa kraya net, naverno, potomu çto ya tebâ lyublю, ya tebâ tsenю, ya voshişayus toboy, ty nastoyaşçaya jenşçina, mat bizim halqnıñ. Ponâtno? Çoq sağ oluñız. Biz epimiz duyğulandıq bugün. Alim ağa, buyurıñız. Nu, Lilâ hanım, Lilâ hanım voobşe velikaya jenşçina, velikaya voobşe doç našego naroda. Я всегда говорил, что у нас очень редко таких поэты. Такие поэты очень мало у нас. И придет время, наверное, все-таки будет стоять ей памятник в Крыму. У нас славные женщины есть. Столько у нас прекрасных, героических артистов, из артистов, поэты. Просто на зависть, на зависть. С такими людьми мы никогда не пропадем. Мы будем жить дальше. У нас еще впереди очень много дел. Нам еще надо много надо сделать. И поэтому живи долго, на счастье нам. И пусть молодежь себя берет пример. Как сказал Маяковский, если хочешь делать жизнь с кого, делай с Лили Бутюровой. Лиля, Лиля hanım, sağ ol. Я настолько тебя просто люблю с первого дня, как только услышал, первый раз, когда на митинг, когда, не первый раз, первый раз, когда на митинге я тебя увидел, я сразу сказал Зареме, вот гениальный поэт. Ну, я тогда сказал. Так что ты такой и остаешься. И несмотря на... Ты поэт, смотри, ну, общественный деятель, журналист. Ну, где таких людей найдешь еще? Будь здорова. Sağlıq saña. Здоровья. Все. Alim ağa Useinov, sevgili dostlar, çoq sağ oluñız, kerçekten de ğurur köterici sözlerni ayttıñız, Alim ağa. Buyurıñız, Lenur bey. Selâm aleyküm, selâm aleyküm, Lina hanım. Hayırlı yaşlar bolsun. Я тоже один из тех, которые слышали о вас, видели на экранах, но возможности познакомиться лично с вами не было. Видимо, всему свое время. Вот я здесь, вижу вас, можно сказать, вживую знакомлюсь. Конечно же, глядя на ваши труды, на ваш жизненный путь, на ваш творческий путь, вы действительно сделали очень много полезного, много хорошего для... Maşallah, ressamda ne vaqıtlar bile, elbette ki, güzel bir resim, güzel bir bahşış. Ve bugün er şey Lilâ hanım içün. Lilâ hanımız içün. Çoq sağ oluñız bu sıcaq hayırlavlar içün, sıcaq sözler Elbette ki, içün. Lilâ hanım çoq yaşasın ve Alim ağa aytqanı kibi, ögde daa Lilâ hanımnıñ çoq yapacaq işleri bar. Ve biz eminimiz ki, Lilâ hanım mıtlaqa onı yüksek seviyede becerir. Amma bugün, sayğılı dostlar, quvanmaq kerek, çünki bugün bayram, biz yubileyni qayd etemiz. Ve bizge aslında yarıq ümütni balalar bağışlaylar. Balalar cemiyetniñ kelecegidir. Biz bugün olardan nasıl qıymetlikler ve dünya baqışlar, medeniy ve maneviy normalar terbiyelesek, kelecegimiz de aynı şay olacaq. Mına endi qaç yıl devamında Canlı ses yarışı yañı-yañı yıldızçıqlarnı aça. Vaqıt kettikçe bu yıldızlar daa da parlaq yana. Aynı böyle yetişken yırcı yubiley aqşamımıznı devam etecek. Elina Sosnovskaya, Qırım, menim Vatanımsıñ. Gürdeli alğışlarnen qarşılayıq! Seherniñ çetinde, köpükli dalğalı deñizlerinde, Küneşniñ tüşürgen nur danesine Yüregimde urar seniñ adıñ. Muqaddestir maña seniñ toprağıñ, Şerbet kibi tatlıdır pınarlarıñ, Göñülimni yaqar dörtlü fiğanıñ, Yüregimde urar seniñ adıñ. Vatan, ana yurtumsıñ, Yüregimde, hatırımdasıñ, Qırımım menim Vatanımsıñ, Ep canımda, aqılımdasıñ, Uzaq olsam da. Quşlarnıñ yañğırar çiviltisi, Çöllerni sarar yuşan qoqusı, Dağlarda çapışqan at sürüsi, Yüregimde iñler Vatan yarası. Dağlarda aks olur ezan sedası, Canğa can bağışlar onıñ avası, Tılsımlıdır onıñ bergen devası, Yüregimde iñler Vatan yarası. Vatan, ana yurtumsıñ, Yüregimde, hatırımdasıñ. Qırımım menim Vatanımsıñ, Ep canımda, aqılımdasıñ. Uzaq olsam da senden, İç unutmam seniñ qoquñı. Saña olğan asretim Geceleri böler. Yuqumnı. Bizim yaş istidatlı Elina Sosnovskaya! Çoq sağ oluñız, Lilâ hanım. Men sizni hayırlayım. Hayırlı yaşlarıñız olsun sizge. Uzun, Alla sizge uzun ömür bersin ve icadiy yoluñıznı açıq olsun. Çoq sağ oluñız. Elina Sosnovskaya, Canlı ses yarışınıñ ğalibi. Çoq sağ ol, Elina! Büyük icatkâr, büyük jurnalist, büyük cemaat erbabı bugünde-bugün Qaradeñiz Production studiyasında faaliyet köstermekte. O özüniñ bütün bilgisini, iradesini, istidatını qoyıp çalışa. Onıñ qanatı tübünde bir sıra jurnalistler çalışıp, örnek almaqtalar. Bu, kerçekten de, biz içün büyük bir şereftir. Keliñiz, şimdi bu sanağa Lilâ hanımnen beraberlikte çalışqan insanlarnı davet eteyik. Qaradeñiz Production studiyası qarşılayıq!